Baligin patiles ko na gali da mga kabukid, an amon sala-sala. Hoy, grabe naman. Hello mga kabukid, maayo na adlaw sa iyo na tanan. A day in my life as an employee na taga-bukid. For today's video gani mga kabukid, upudan nyo naman ako san mga kaganapan san buhay ko. Hoy, grabe naman. Balik kakamata ko palang gani sa ni mga kabukid. Tapos ada pagkita ko gani dida sa luwas, grabe na ang init. Tapos ada gani mga kabukid, nakita ko gani dida si nanay na nag-aayos an iya binulad na humay. Kaya gani nagbulad mga kabukid si nanay kay wara na gani kamin bugas. Hoy! Tapos ada gani mga kabukid, ginvideohan ko gani anay and before sandili pa natutunaan maayos ini na amon sala-sala. Kaya na gani ako mga kabukid matuna naman san pagdiretso san pagpatrabaho sa ni na amon balay. Kung makikita gani niyo dida ada ruluho na gani ang floor mat. Kag masakit na gani mga kabukid sa tiil pag ginatama ka. Bali ada kung makikita gani niyo dida mga kabukid, hiwas na gani ni na amon sala-sala kay ginpanghali na dida ang mga gamit na adi didi sa sulod. Tapos ada gani mga kabukid, ginsunod na nga nila pagtangkasaan amon floor mat. Kung makikita gani niyo dida mga kabukid, girisi-gisi na. Diyos ko day. Sa wakas gani mga kabukid, matutupad na ang akong pangarap na mapatiles ini na amon sala-sala. Hoy, grabe naman. Tapos ada gani mga kabukid, gintipig na gani ninday na amon floor mat. Habang naglilinis man gani da mga kabukid na akong magurang, ang nagtatrabaho gani mga kabukid, bali gintunaan na gani niya dida pagsukol ang kada kanto. Importante gani ni mga kabukid na sukulon ang kada kanto kay para talaga hipid ang trabaho. Pagpasensyahan nyo na gani na mga kabukid dida na surusabit na bag kay mga milyones sa nang sulod. Hoy, agoy. Tapos ada gani mga kabukid, ginbutangan na gani da mga kabukid, sinline na nylon. Amo gali na mga kabukid ang susundan. Pagkatapos gani da mga kabukid, pagline sa na nylon, ada naghalo na gani da mga kabukid ang nagtrabaho. Bali usad lang gali ni mga kabukid na ingkuha ko, kay matiles man lang. Tapos buli gali kami sa na mga kabukid na duwa, pag alig-ig san simento kag san baybay. Kaya ada ang tiil ko gani, puro simento. Hoy! O diba, naka-multitasking si kabukid nyo? Hoy, grabe naman. Tapos ada gani mga kabukid, ginbutangan na gani da mga kabukid, ito na hinalo niya na baybay kag simento sin tubig. Tapos ada gani mga kabukid, ginhalo-halo na gani na da mga kabukid sin maayo kay para makatuna na gani siya pagtay. Pagkatapos gani sa to mga kabukid paghalo-halo, ada nagtuna na gani siya mga kabukid pagbutang santay. Aram nyo ba mga kabukid, kahuna ko gani san pagbutang santays, madali lang, dili gali mga kabukid madali. Kay kaipuhan mo pa gayud mga kabukid inapurupok-pokon para mapantay mo gayud ang simento na adto sa ilarong. Kay pag ginpukpok mo gani ina daw mga kabukid tapos nagdalagatak, ibig sabihon daw sana dili na sa rumsom ang simento. Tapos may posibilidad daw na mabuak dayon ang tiles, kaya ada ginaayos talaga niya mga kabukid. Partida mga kabukid, una pa lang ina natapal san tiles pero nadugay na. What more pa kaya kung ang tanan na ang ibutang diba? Kaya sobrang saludo talaga ako mga kabukid sa mga construction worker. Kay grabe talaga mga kabukid ang effort ninda sa pagtrabaho. Nahalos tanan nakusog ninda ibubuhos ninda para lang maging matahom ang resulta. Tapos ada nga ni mga kabukid, nakapanduan na gani da mga kabukid na tapal. Kadaka nga ni mga kabukid, nagtataka kamo kung ano kay simento ang ginbutang. Aram nyo ba mga kabukid, igwa talaga akong ginbakal na para sa tiles, kaya lang dili ito siya gingamit kay mas matibay gani kung simento talaga ang ibutang. Grabe mga kabukid, kung naalala niyo ang mga vlog ko dati sa ninatuna sa pagpatrabaho sa amon balay, naging sabi ko lang dito na sana mapatiles namon ini na amon sala-sala, pero yan na adi natutupad ko na. Hoy, grabe naman. Kaya sobra talaga ako mga kabukid nagpapasalamat sa iyo waran sawa na suporta sa akon. Kay kundi dahil sa iyo, dili ko man ini matutupad na mga pangarap ko. Hoy, grabe naman. Mangiyak-ngiyak na ba ako nito? Kag siyempre mga kabukid, nagpapasalamat man ako sa mahal na Diyos kay gintagaan niya ako sin talento na irog sa ni. Hoy, grabe naman. Thank you, Lord. Dili gani ako mga kabukid, di makapaniwala na habang ginakita ko gani ini na napapatrabaho ko na, dili ko aram ko nano kay nahimo ko ini. Pero dahil sa iyo suporta, kaya nahimo ko ini. Hoy,
Grabe naman. Bali gani mga kabukid, si tatay dida, nagataga bulig-bulig man. Kay sulo lang gani ni mga kabukid, naging kuha ko na mga trabaho sa ninapag ko ang san tiles. Ada kung makikita gani niyo dida mga kabukid, ang sa tunga, pulido na, kaya ang sa higad na lang ang burutangan pa. Excited na gani ako mga kabukid, na makita ang resulta sa ni pag natapos na. Grabe naman. Grabe mga kabukid, di talaga ako makapaniwala na mapapatrabaho ko ininaamon balay. Grabe naman. Kay dati mga kabukid, sandili pa ini naaayos, ininaamon di sala-sala, duta pa ini, pero yan na, tiles na. Kaya mapapa-thank you Lord ka na lang talaga. Bali madali na gali ni mga kabukid matapos. Ada kung makikita gani niyo dida, katahom na pagkitaon. Excited na talaga ako mga kabukid. Ada gani mga kabukid, sa wakas tapos na. Adi ipakita ko gani sa iyo mga kabukid pag malinis na. Pero wait lang mga kabukid, ipakita ko gani anay sa iyo ang dati, sandili pa talaga ini natutunaan pag hingayad na amon balay. Bali amo gali na mga kabukid, antayo san amon balay, sandili pa natutunaan pagtrabaho. Ginbarahan lang namon da mga kabukid sin kurtina. Bali amo man ini mga kabukid antayo, sandili pa natutunaan matile. Excited na ba kamo mga kabukid makita ang final result? Grabe naman. So mga kabukid, kay tapos na from this to this. Charan! O diba, kaganda na mga kabukid pagkitaon, nagkikintab na. Barang kataom na di maghila. Hello! Grabe talaga mga kabukid. Dili talaga ako makapaniwala na mahihimo ko ini sa amon balay. Grabe naman. Kay dati mga kabukid talaga ang plano ko lang sani, mapasiminto lang, okay na. Pero yan na, nakatiles na. Kaya sobra talaga ako nagpapasalamat sa iyo mga kabukid sa waran sawa niyo na suporta sa ako. Sana suportahan niyo pa ako lalo hasta na maabot ko ang mga pangarap ko. Iupod ta kamo sa mga pangarap ko sa buhay. Grabe naman. Kaya gani mga kabukid, gina-share ko ini na journey sa nina pagpatrabaho ko sa among balay kay gusto ko ma-inspired kamo sa akon. Aram ko man mga kabukid na damon tawo talaga nahabo sa akon, pero aram ko man na mas damo talaga gihapon ang nagapalangga kag nagasuporta sa akon. Kaya I love you all. Pero bago magtapos ini gani mga kabukid na video, gusto ko lang gali sabihin sa iyo na kada end of the month nagahatag po ako sin halagang 500 groceries sa maswerte na matatagaan na permi nagalay kag nagashare sa akon mga video. Kaya kung usad ka gani na aktibo, malay mo ikaw na ang sunod na mahatagan ko. O sa ka mga kabukid, i-update na lang kamo san pagpatrabaho ko naman san sa balkon namon. O sa ka mga kabukid, hanggang didi na lang kay kapagal na sa babasing kakadiwal-diwal. Love you, bye-bye.